Krama Karangasem wali rauh ka Kabupaten Klungkung, madunungan sangkaning letusan Gunung Agung. Ngarepin parindikan punika, Pemkab Klungkung mawali ngwangun tenda ring lapangan GOR Swecapura, Desa Gelgel, Klungkung. Ageng kakaryanang majeng krama Karangasem sane madunungan ka Klungkung. Genahipun pateh sakadi sadurungnyane. Tenda punika nenten kakaryanin Badan Penanggulangan Bencana Daerah kemanten, nanging kawantu taler olih para pengungsi. Bupati Klungkung I Nyoman Suwirta maosang sampun siaga pisan ngwantu samian semeton Karangasem, agung wiadin alit. 900 lebih ya, pengungsi yang masih ada di GOR Swecapura dan di Kecamatan Kabupaten Klungkung ini ditambah lagi sekitar 700 tambahan baru. Nah, saya berharap semua masyarakat, mari kita saling bahu-membahu, dan juga kepada saudara saya, semeton saya, juga yang ada di Karangasem, juga kami di Klungkung dengan sukarela, dengan lapang dada, sebagai wujud persaudaraan kami, persemetonan kita, mari kita sama-sama membantu mereka. Saya kira itu. Nganutin gatra sane kapolihang, pengungsi ring GOR Swecapura sayan maweweh. Sane madunungan irika akehan saking Desa Sebudi, sane pinaka KRB 3, wiadin Desa Muncan KRB 2. Sosiawan Biro Bali Post Klungkung nguningayang.